Inyaniso ebengayazi kukho enye evenkile ezidumileyo. Lo venkile ngu-KFC yasekwa ngutata uColonel David Sanders. Waqala ethengisa inyama esitratweni, kodwa namhlanje ngomnye osomashishini abadumileyo eMelika. Xa unokuva ngenhlungu yamqhubayo ukuseka la venkile ungakhala inyembezi, kodwa uthe ngokufumana inkxaso waphumelela. Igama lakhe laduma de lazofika nase-Afrika ngomnye wabantu abebenegalelo kwezezimali zaseMelika. Xa sijonga kwezaseMzantsi Afrika, emveni kokutshokoxeka kwezezimali eMzantsi Afrika, ulutsha luhlaba ukhwelo. Elo nalo waveza indlela yokukhawulelana nesi simo. Abanye bazimanye neevenkile zempahla, abanye ke bathengisa iziqholo, kodwa unintsi lwabo luye lehlulakala ngenxa yongafumani inkxaso. Abanye kuthe ngenxa yendawo abahlala kuzo abathathelwa ngqalelo. Nakuba kunjalo bakhona abazame indlela zokuncedisana nabanye ezifundweni. Phakathi kwabo ndibalo lomnye wakwaTata uLwanyana wasetabankulu e-Eastern Cape. Yena usungule iSikhonza Academy encedisana nabafundi base-high school. Bambala bawuxhasile umsebenzi wakhe, kodwa kaphela amandla waqhubeka. Naye ke ngomnye wolutsha oludinga inkxaso. Kwakhona kwasetabankulu kukhona omnye wolutsha wakwaTata uCebane othe wasungula iHopewell Foundation encedisana nabafundi ukusukela kwibanga lesithathu kuyotsho kwibanga lesixhenxe. Yonke ke le migudu bayenzela ukuphuhlisa izakhono zabantsundu. Ulutsha luntu lwakwethu ludinga inkxaso. Ewe, ingaphela intswelangqesho xa sincedisana. Xa sinokunika ulutsha amaphiko okubhabha lingaxhamla nelizwe. Kwenziwa njalo kwamanye amazwe, yingako umnotho wonyuka ngokwenyuka.